Niki ampun mabukti. Ampun mabukti niki wénten pisagan tiang. Gas niki masakapan. Srét nganten. Wénten buka telun, buka telun nén cerai. Apa mau dikata? Anten itu belum diresapi. Apakah itu anten? Anten berasal dari kata ante. Ante itu tan bina waluya kadi tali, pacang negul. Angga sarira, jiwa pramanané, baik laki-laki sebagai suami maupun cewek-cewek sebagai istri. Ten nika nak. Kalau ten tiang masih mapisalah kén ané luh. Sebab dugas ngalih nika, ané muani ngaku-ngaku. Ngelah traktor. Ngelah kebo 3 akit. Ngelah carik 3 hektar. Mara tawang jumahné sakit gedé sing ngelah balandas. Coba. Lemo lacur ngentut, tiwas nektek. Duh pelih masih ané luh. Sangkala dadi nak luh, tan dados dadi cewek matre. Lén tiang nyak cewek metal tiang. Uning metal, meti lesang awak lacur.